kiedy 4 lata był pierwszy, my wprowadzili sobie Józef Kaszewski tak pełny furtką, a w tej chwili są wrota ode mnie. Konkursem rodnym My prześladowali Smierna. Jak kazanowi zbek, nie chodzimy z heczy z hecz. My dawali ekstra prześle. Bóg zapłać. Niedźwiedziu, Stef, bądźże cicho. Jest na kostiumie. Lubię kręcić filmy na YouTube. Łyskaw dziadę. Do rozkręcenia kanału na YouTube'a, do reklamy, na Sikasie, czci kulturę, barowa i proszę, daj ta łapka w górę i wszystko coś do kłesia. Muzyka Grejta. Całe wieku trefle jest, trzej tu se tak zledza je. Co to są za zleci na stunę, że w los mówitka jest żunę. Nie może do tak bec, że w nidać ze staro zwecz. Barową rodzeństwo zaśpiewać. Chcemy mama rzecec, zdrowich i wesołych. Ale pan jest za czysty. naznaczyłeś, no dostaniesz prezent, chodzić się. To siota i siota i pesiota. Chciałbym, że nic co nie skończyło, a co zaczął. Panie są narodzi i mamy, żeby zrobić on jest nam dalej i dalej w tej wspólnocie swojej rebusowej, rzeszeniowej chcemy być lepsi, bardzo bradowi i tego błogosławieństwa, jak dzisiaj wszystkim wam na sobie leży. Ładarena, każdy jakoś musiał swoje plany chłopa doma stawić, żeby dobrze sobie uśmiechnąć, żeby nie był urazy, a z nim tej jeden, bo jak to znajemy wszyscy, co społecznie robią. I żeby Pan Bóg błogosławił to, co my robimy, żeby to były znane przez bliższych, a najważniejsi w niebie, to jest po prostu jeszcze co jest pierwszym profesor, on 2 razy u nas był, w Quincy, każdy ma na żyku, ma jedno lekko,
I on mówi, pomioty, że przez rzeszenie ty są moja dostał do nieba. Na epopei rzeczy przegląda Remusa, to jest arcydzieło. Krótkie, nawet nie da z minut. Łez budzonym człowieku, łez zammo, osobliwie przed Guedą, stery Michał, Wacygił, wieczoroma grabą książką, z pieśnią i śpiewał. Remus do niego przechylił i razem z Martą pomagał mu w tym śpiewaniem. Przyniosł bardzo sobie dała ta chwilę, na stole stojała świeczka, aby ten cały świat był w racji z niego jakby jakiś pierze. Ten handlarz to jest bardzo znamienny, bo tym są na Kaszewie nie mniej to jest dowód na to, że my byli nie antysemice. I tyle akurat najpierw to dwa razy, jak serdeczno są odeszły do handlarza, a później to było, że ten handlarz Remus sobie przekazał swój cały jakby testament, że on nie może ich tą karę przejął od niego i dalej handlu by przyszło. To jest fajny gest, że na Kaszebach była wszyscy stosownie wyznywone bez żadnych uprzedzeń. I tego trzeba sobie dalej. Gdyby piękne wędrębie sadowym, co on przeniósł tu na stole rozłożonych, żebyście tam nic czytacie, i żaden handlowe stacje musi być. I to było tak sympatyczne, Remusonego później dalej to przejść. To tam nasze dalsze wodne historie. Teraz dalszy punkt, co nie wiem, prowadzenie, chyba i tak by go prowadził. W ładacich słowach Bastobrunku to ja nie wiem, co Berklewie ze prawdze. Je by chciała, więc ta ci była dreka, Polsce, jak tu Remus są zachowył przy gardzie. Bo to po prawdze każdy znają, myślała, miał taci czas, że brakły był tego głosu, nie? Że pocałował, że podała pomógł. I Bastobrunku bardzo zamleczne słowa. Mówię, że wszystko, co dziś rzekł na tyś bandze tymły, co na Kasie bizna była do przodku, to na ma wszystkim idzie. To idzie. To jest bardzo ważna data. Tak sobie myślałam, jak jechałam tu do Waju, a też miałam dziś łódź, bo Kasia przyścigła języka, bo tyś łódzia. To jest bardzo ważny czas, bo 6 stycznia 2005 roku została uchwalona najważniejsza dla nas Kasiebów ustawa o mniejszościach narodnych i też regionalnym języku, póki co jedynym w Polsce, tak jak Bastobrunek rzekł na początku. I no myślę, i Wilamowianie to wiemy, i Slunzaca, później też i Górale, i insi gwary w Polsce bardzo by chciały mieć status regionalnego języka, a póki co jesteśmy jedyni. Je pochodzą z Betowścigłe krizu. Przejechałam do Waju z Płet-Słewska, bo mieszkam w Kasiewskiej Dąbnicy, ale pochodzą z Głechów. Gmina Lepnica, Kulbetowa, i tam po prawdzie sobie wychowałam w Kasiewskim domu, choć moi starsi do mnie po Kasiewsku nie gydali. Była w szkole i ma zabronili gydać po Kasiewsku, tak jak my wszyscy pamiętamy te czasy. A Kasiewści gydci uczyli mnie, moi starkowie, co u nas to nie gdał na głowach starkowie. To tak były słowa wyuczyłam. Powiedziałam, że na dziadków można gadać starkowie, a u nas to gadało dziadkowie, tak po prawdzie. I moi dziadkowie do mnie gydali po Kasiewsku, mieszkali z nami i stąd ta Kasiewizna, ale pochodzą z Głechów. A na studiach wywiało mnie do Słewska i tam jem prawie łestała jem pierwszą szkolną kasiewskiego języka w podwecznej szkole numer 2 w Słewsku, gdzie do dnia uczy się kasiewskiego języka i najpierw byłam 10 lat szkolną, a później została jem dyrektorką szkoły, bo dyrektor, który nie pochodzi spełnia Kasię, kieruje na emeryturze i w jedną mi starał kasiewski język, jeszcze przed tą ustawą z 2005 roku, miał wielką starałę, to by mimo tego, że Słewsk
i może zazdywać, że Kasia tam nie ma, to nie jest prawda. Podwiedniem już stara, żeby w słabszej szkole numer 2 gadał po kasiewsku i krzewił te rozmaite i wyrtnote, ale i też tradycje, chłodz lataci, jak metodystów widzele, jeżeli całe gwiździów. I my w Słepsku też z gwiździama chłodzymy. I oni sobie jedność i chórzą nadzewują, że kasiewści zweci można w Słepsku promować, ale to trzeba robić. My to wiemy, żeby tych, którzy nie mają kasiewści płażenie w Słepsku, a nie pamiętają tych kasiewści gytci może, albo tych kasiewści zweków, to jak tacie gwiżdże przyjdą, albo kto z kasiewską gytką, to im ma serce w jedno, łedmiki, a nawet łza zakrący, że ta kasiewizna w cyk grzeje. U mnie w szkole jest prawie 400 uczniów, a kasiewści uczy są, łesmadze są w dzecy. I tak w jedno, mówię stara, żeby ta łesmadze są dzetków kładziała na kasiewści język. I w szkole mam 6 szkólnych, ja ci mogę uciec kasiewściego języka. Bo bez szkólnych to dziś są w szkole uciec kasiewściego są jedy. A też żeby nalazł w regionie słabszym, kto znaje kasiewski język, też nie jest tak łatwo sprawa, jeśli my uprawnienia, to dyrektor szkoły musi mieć stare. Jeśli chce mieć ten kasiewski, to musi wspólnie wypikać, łatwiej i też budować taką dobrą narrację, żeby tego kasiewskiego uciec. Ale po prawdzie te gwiździe zdejmują się nigle i przerektowują, ale wprowadzają taką atmosferę, my wszyscy są zero zreśle, no nie? I zero uśmiech na gambie się pojawia, bo to jest też i ten trzysk, i ten płomienierz, i te wszyscy, co my tu widzimy, ale też i ta kubelna atmosfera. I to wszystko w tych naszych kasiewskich zwykach jest. I w jestku naszym, i w naszych takich rozmowach codniowych, a wielką ma misja, żeby ten kasiewski język odtworzyć. My jesteśmy myślę, w draższej sytuacji, nawet kanigle sąści czy góralści, bo my próbujemy kasiewski odrodzić przez szkołę. A jak pojedziemy w górę, tam w szkołach góralści, bo języka nie ma, ale rodzice, starsi gadają do swojej dzieci po góralsku, a my musimy to wznowić. I za takim zdrawiający powiem, wykrąg tego, że uczę w szkole jest też przedstojniczką wojewody do spraw mniejszości narodowych i etnicznych. To tak po kasiewsku dziwno brzmi, a po polsku to jestem przedstawicielką wojewody do spraw mniejszości narodowych i etnicznych. Też nie tylko od kasiewskiego, ale przede wszystkim wszystkich narodnych mniejszości, jak w Polsce ma póki co jest 9 narodnych, 4 etniczne, no i ma kasiewi. I jak przedstawicielka, a ja miałam 2 lata, to też mam rozmaite działania na całe województwo. I to też było taką perspektywę tego, żeby bronić tego kasiewskiego języka wszędzie. I Polsławska, a nawet do trzeba można jechać i do Szczecina, i w Gdańsku, żeby gadać po kasiewsku. I takim jednym z najważniejszych działań przedstawicieli było zorganizowanie pierwszego kongresu szkoleń kasiewskiego języka, jaki sołet był w sierpniu roku, nie na to było 2026. I to była naprawdę wielka sprawa. I to, że taki kongres udało się zorganizować przy wielkim wsparciem ministra edukacji i wojewody, i rozmaitych samorządowców, ale też i polityków z rozmaitych partii politycznych, to była wielka sprawa, bo to nadało kasiewskiemu językowi taką niewiznę wielką prawie jak polski język dziś w Polsce. Był też ten mój głos szkolny, was to Brądu bardzo prosił, żeby je odczytała z tego głosu, bo ja miałam taką
chyba, żeby porównać robotę szkolnych do roboty pszczelarza. I prawie mi się to udało nie bardzo wszędzie poczytać, ale to, co było na początku i na końcu, było to w jednym przewystąpieniu, w jednym późniejszym. I to są słodkie. I po prostu daje tak myślę, że szkolni dziś my wielką moc. Bo moc jest w szkolnych, ja ci uczę przódę kaszepściego języka i ja ci będę uczyć przyjemnowe. Bo to ład grzadki roboty szkolnicze zalega się kaszepista przetwy. Ale języka macie wawieta, wiele szkolnych tego uczy kaszepściego języka w szkołach. Wiele to może być racji, jak mama się da. Wiele to może być racji. Ale nie wiem, 100, 1000, jak wam myśli, 2024-2025 w szkołach było prawie 400 szkolnych. 300 to są 2. Tak naprawdę uprawnieniów do nauczania kaszepściego pewno ma więcej leceń. Nie umie to się w szkole. Wszyscy szkolnych, a uczą 3 szkolni. Ale uczyło prawie 400 dzieci, a 400 szkolnych. A jak wam myśli, to wiele dziecków uczy się kaszepściego języka. Jak to może być liczba? Jeśli działa spodlecznej szkoły i chodzi spodlecznej szkoły. Wiele to może być liczba. 24 tysiące i tu mam dać taką historię, że pierwsze nauczanie kaszepściego języka odbyło się 35 lat przódę i to było w szkole w Głodnicy i w Kaszepścim liceum okołokształcącym w Drusach. Tam było to wprowadzenie kaszepściego języka taci full prawni. Bo ja was tam bronię, że w Bożostowie chudzi i to jest prawda, ale jeśli idzie to w Głodnicy i w Drusach. Później w 2005 roku była ta ustawa o mniejszościach narodowych i etnicznych. W 2015 roku powstała kaszepsko-etnofilologia. To wesno wieta. Kaszepsko-etnofilologia na Gdańskim Uniwersytecie jest jedynym w Polsce kierunkiem, gdzie można studiować kaszepski język i później chłodźle, czy uczyć w szkołach, czy robić w rozmaitych instytucjach kultury, czy jak gazetnice. I to dywna ma też taką wielką odepchniętą broma, jeśli idzie o rozpostrzeżenie kaszepskiego języka. No i teraz lato łącznego roku mamy 24 tysiące dziecków, prawie 400 szkołów i 400 szkolnych. I to naprawdę gdy nam ma bardzo wiele, bo te liczby wydają to, że kaszepista w cykl idzie na wysiawę. No i teraz, jak to zrobić, żeby było w cykl iść lepiej? Żeby tych dziecków było nie 24 tysiące, a 500 tysięcy. My szkolni musimy być jak pszczelarze. I teraz szkolni wie to, co sobie myśleli, nie? Jak pszczelarze. Szkolni muszą być tak. Pielęgniarki, nie? Muszą być tam znajomi komputerów, muszą być psychologama, dekoratorama wnętrzów, nie? Oni muszą być i tuńcerzami, tu jest też szkolną, na pewno też i tuńców uczy i rozmaitych teatrowych występów, grafikama, elektrykama, prawnikama, a jest wiedzą, że szkolni muszą być jak pszczelarze. No ale tak musi być, bo pszczelarz musi mieć stara do swojej pszczoły, a naszyma pszczołama w szkołach są nasi szkołownicy. I to oni po prostu mają wydać ten najpełniejszy miód. Jacim, gdzie używanie kaszepściego w codniowosti. Bo za czym my to wszystko robimy? My szkolni, my dyrektorzy szkołów. No za tym, żeby jak my pójdziemy przez Błeżestowe, czy Chmieleno, czy Słepsk, czy Gduńsk, to żeby w codniowym użytku uczyć kaszepizna. Nie plus w cugu, bo je jedno w cugu ucieje, albo jak jadę z autobusa, to można uciec w kaszepścich, melach, rytych, to kaszepską dypkę. Ale my chcemy, żeby ta kaszepizna była używana tak w płepryce, w szandze i tak normalnie. Miód, my ten pszczelarz, ja ci ta robota pszczołów jest najważniejszą. Ale pszczelarz nie jest sum.
mniejszych pszczeliów. We wspierce w rozmaitych stowerach pszczelowych. USB w tacim remusowym kręgu, czy w remusowych dreszach, stowerze szkolnych Kasiepskiego języka, czy w wielu innych instytucjach. No i przede wszystkim musi mieć wsparcie z góry i to był taki wielki ukłon w stronę własnej ministry, bo to w ministerstwie dyktują też nam rozmaitymi rozporządzeniami, co my możemy i jak my możemy robić. Dla pszczelarza w jedno wiodro ma najważniejsze znaczeniem ta góra, a dla to, co tam nama w ministerstwie wymyślą. I też nie ministerstwo, ale przede wszystkim samorząd. I to się ją o tym gadała. Bo to idzie żydetków na Kasiepski język i po prawdzie wiele, są jakieś błysce. Dobry wieczór. Nie przeszkadzamy, proszę mówić. Samorząd decyduje, czy dydetci do tej głowy, żeby są szkolni mogą szkolec. Czy dydetci na rozmaite noci dla szkołowników. Czy dydetci da rozmaite pomocy. Choćby i taci, bardzo ważni, nie prostu dźbłewnici, ale i Cieremusa, czy inne publikacje, to dobrze nalegały samorządów. I my stara wyszło to, żeby samorządy bywały jak najwięcej lekcji na Kasiepski język. Innym rozwiązaniem jest też współrobota z dyrektorami szkoły, bo jeśli dyrektorowi zalega na tym, żeby mieć szkolnych, żeby ten Kasiepski język był na wielkim niebie, no to on naprawdę może zrobić bardzo wiele. I trzecia sprawa dla tych pszczelarzy w szkołach to jest współrobota ze starszymi, z rodzicami uczniów. Bo szkoła może chce wiele, szkolny też, ale jeśli ten starszy nie będzie wiedział, że wyrkną to Kasiepski język, to za tym Kasiepskim ze szkoły nic więcej nie będzie. To są skończy na szkole. I jemu, takich szkołowników, których starsi zdawają sobie sprawę z tego, że to jest coś więcej niż przetrwanie tradycji, czy Kasiepski jest, ale żeby gadać po kasiepsku. I my uczniów, jak ci zdawali kasiepską maturę, jak ci chcą robić dalej coś z Kasiepskim, i to jest po prawdzie najważniejsze. No i ta pomoc z góry, żeby to ministerstwo nam jak najbardziej pomagało. Dla szkolnych pszczelarzy to jest wielkut ciało z Kasiepskiego języka. Bo my szkolni od Kasiepskiego robimy co z wielkiego każdego dnia. Uczymy języka zagrożonego wymrzeniem. I tak po prawdzie my możemy o Kasiepskim gadać, że Kasiepski jest zagrożonym językiem. A my swoją robotą możemy sprawić, że ta kasiepizna nie zginie. I wtedy szacuje co, że czej umrze ostatnio pszczoła na maledzą stało le 4 lata. A co badało z kasiepską mową, czej nie nasi szkołownicy na Kasiepskim, to ci uczniowie są najważniejsi. Pszczoły malinci łewate, one zapalają 90% wszystkich rozcenów. Taką samą procentową odpowiedzialność jest na naszych szkołownikach. Bo oni już za szteczkę czasu mogą bez tima, co będą gadać z wysoka, to i nie po polsku, ale po kasiepsku. Niech ta kasiepizna bance jest z wysoka, a nie polsku wielka. I miejmy stara łysę wzajemno, żeby się wspierać w naszych działaniach. Szkolni, ale i łebnowo, członkowie partów Kasiepsko-Pomorskiego Zrzeszeni i wszyscy kasiebi, i organy prowadzące szkołę, i wszyscy zrzeszeniowi dzejarze. I wtedy po prawdzie i na tacim remusowym kręgu, i w szkołach, i w sztandze, i w banie, i na szasejach, bardzo na meble kasiepską gytkę udział. Tak myślę, że tak jest. Czy mogę jeść z dębu? Tak chciałam, skrócę. A to dobrze, bardzo cieszę. To jeszcze stać się ciekawostków, mogę wam rzeknąć, że jak na przedstawicielka wojewody też kasiepski język
wiele gydum w całej Polsce. Raz na rok odbywają się takie kongresy wszystkich przedstawników wojewodów, bo każdy wojewoda ma swojego jednego przedstawnika do spraw mniejszości narodowych i etnicznych. I prawie w Opolu też w Sewnikły wszystko sadzają w Sewnikły, nie wiem, to był bardzo drogi czas. Był taki kongres, gdzie też miałam wystąpienie i gadałam o tym. Wiele najuje, że to, że nama naju porachowale, że naju pieniądze są płacione mniej w ostatnim spisem powszechnym, to nie jest znaczy, że nama powrócę mniej, ale ten spisem, wszyscy wiemy, był też prowadzony w drugim czasu. To była pandemia, były też rachmistrzowie nie byli w sztandze do wszystkich dońc, a tych, którzy są spisywali przez internet, drogą elektroniczną, też nie do końca wszyscy wiedzą, gdzie tam trzeba przeklikać, żeby tą przynależność do kasiebów zaznaczyć. I to wcale nie jest prawda, że najmniej, ale ten spisek no, był w trakcie mniejszym czasu. Zdajemy na postępny spisek, co by poprawdza też mieć jeszcze większą starę, żeby poreklamować, żeby nam było więcej. I gadałam im w Opolu też o tym, jak bardzo ważną droga jest ma jako Kasiewi Krześle, że mamy ten status Kasieb ścigłe języka regionalnego. Wiele naukowców też z Kasieb kłóci się z tym pojęciem regionalny język. Takie zapisane w ustawie. I ten zapis póki co, gdyby nama po prawdzie ładniku nama rozmaity bruma, przede wszystkim dodatków. I my to wiemy, że te ci idą na rozmaite projekty i z Ministerstwa Obrony Spraw i Administracji, czyli te projekty, jakie realizuje Kasiebsko-Pomorskie Zrzeszenie, czy zjezdy Kasiebów, czy chłopcy rodną mowę, jaką jest w Chmielenie, czy rozmaite konkursy i wydarzenia są udodatkowione też dzięki temu, że mamy ten status regionalnego języka. I to jedyna bardzo wielka sprawa, ale my przeszli długą drogę, prawie od połowy XIX lata, my mamy starały to, żeby kasiebski język miał status też literackiego języka. Dzięki temu możemy uczyć go w szkołach, bo to jak gadają na nodze, na pełnim i na wyższych Kasieb, to ta kasiebizna są różni. I ja też, jak na szkolną, wiem, że ta moja kasiebizna nie jest taką, jak je wyniosłam z domu, jak mówią tak często i w Gochowie, bo też i studia podyplomowe, i też nauczanie w szkołach, i też taki stały kontakt z uczestnikami sprawił, że ta kasiebizna się zmieniła, ale najważniejsze, że była nabyła. I nie jest ważne, jak kto gdy, czy to jest z bardziej właśnie z Pyłnia, czy z Norda, czy z Westrzutku, ale ważne, żeby w codziennym użytku gadać po kasiebsku. Ja mam dwóch synów, jeden ma 10 lat, drugi 14. I słuchaj, tam muszę wam żegnąć, że i oni chodzą do mnie do szkoły, no muszą chodzić na kasiebski język, bo oni nie mają żeby powiedzieć, nie mają, no nie mają, no takie, ale słuchaj, tam muszę wam powiedzieć, że to są tacy uczniowie, co w jedno do dyrektorci gadają, mamuś, wypisz mnie z tego kasiebskiego, a je w jedno gadają, nie my taci możliwości, to nie jest możliwość sprawa, ale wie tam muszę wam rzeknąć, że stracałam nadzieję, że oni będą cię zgadali po kasiebsku, ale to była naksila, bo teraz jest tak, jak oni chcą dłużej zagrać na komputerze, to je będą gdy po kasiebsku. I to idzie. Jak oni chcą, żeby im coś kupić, wie ta panie, ja ci tam coś dacie, co waro i ekstra, gdy po kasiebsku. I to idzie. Jak oni chcą iść tam ze Dodrecha, Sopłetkać, gdy po kasiebsku. I musiałam rzeknąć, że tak po 2 latach tego gdy po kasiebsku, to po prawdzie zaczyna działać i oni nawet czasem nie zdawają sprawę, jak oni nie po kasiebsku powiedzą. I mimo
mimo tego, że nie chcą, bo nie chcą i to nie było czarować, że to jakby nie chcą starczyć, że oni w płyckokach idą, bo mema nie ma kyzie, to tak co nie dzieje, ale po prawdzie jak z taką upartostwą wtedy, to jest w tym dzieje. Po tym kongresu, że i w Polsce, gdy w Kasiewach, ale też wyszli sprawę jedno przez 2 lata, tak systematyczno, cykliczno jeździmy, czy jest z wojewodą, czy terumabele z taką wielką delegacją, gdzie byli przedstawcy też Kasiewsko-Pomorskiego Zrzeszeni i senator Klejna. W ministerstwach mamy starać się załatwiać wielkie sprawy do Kasiewskiej edukację. I tak by ostatnio mabele w Smutanie, trzeciego Smutana, w Ministerstwie Edukacji, ale też w Ministerstwie Nauki i Wyższego Szkolnictwa, żeby wielkie sprawy załatwiać. I to, co jest wtedy najważniejsze, to wdrożenie na Kasiebach modelu dobrych praktyk. My to tak nazwali, to jest taki dokument, jak się je skonsultowany z rozmaitymi środowiskami szkolnych, starszych, ale też i samorządami. Idą wystawy. Dobry dzień. No przepraszamy, że tak żeby nam miele starała Kasiewską Gytka, żeby nam zdrowie służyło, a wtedy są wszystko wszyscy gobernikły na nowy rok. za